Hello. Malɛ, malɛ, malɛ. Sorry, ci network cɛ rɔɔdɛ ŋok. Malɛ Nuäri. Malɛ kɛ runwaŋ, malɛ kɛ cäŋdäär, malɛ kɛ thiaŋ. Malɛ kɛ wäri bɛr kɔn ɔn te yɛn thi̱n wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ci network cɛ ben jiɛk nin, cɛ rɔɔdɛ ŋok. Ɛn ni banɛ ŋot ku kɔn continuous. You know. Ɣän bä ruac kä tin bä lat bikɛ kuɛ sometime bä dɔ̱ŋ dee kɛ ŋuan. Malɛ Nuäri diaal ti te kä South Sudan kɛɛliw. All South Sudanese Nuer, malɛ yɛn diaal. I̱ bɛ kɔr nɔl ti thi̱n ɔ kiɛ gua̱a̱th cäŋ thi̱n ɔ, malɛ. Ɛn dämandun kä ɛn gatdun min ŋäc yɛn ɛn ɛ wän mi la ruac kɛ kui̱ dhɔran. Tëë ti tɔt ti bä lat. Di yɛ go̱r di liɛŋ thi̱n kä di yɛ go̱r di yɛ lath kɛ ɣöö dee ram dɔ̱diɛn derɛ kɛ wä liŋ bä. Nɛmɛ rɛy dhɔran cɛ ŋɔaŋ cɛ go̱r. Kä cɛ yäp yääp cɛ go̱r. Kä jɛn cɛ liak cɛ go̱r. Kɛn diɔ̱k ti̱ti̱ ci duŋ dhɔran cɛ kɛ go̱r. Mi ji̱ ram mi gua̱n liakä cɛ go̱r. Mi ji̱ ram mi yäp yäp mi la duɔ̱ɔ̱r yäp yɛ päl cɛ go̱r. Mi ji̱ ram mi la mal ŋɔ̱ɔ̱ŋ cɛ go̱r. Mi guic ɣöö di duɔ̱ɔ̱r mal lät kɛ pɛth di yɛ mal jek cɛ go̱r. Go̱r ram mi tekɛ dhiel. Go̱r ram mi tekɛ sacrifice. Go̱r ram mi thil liak. Nɛmɛ nɛy ti̱ti̱ go̱r dhɔran kɛ. Ku kɛn nɛy ti tɔ̱ kɛ kɛn bäŋ lɛl kɛ kɛn nɛy tin bi riɛk dhɔran bi thuk. Ku mi ji̱ ram mi la mal a luaŋä kiɛ la mal a ŋɔ̱a̱ŋi ci riɛk dhɔran mɔ ci bi thuk. Kä mi ji̱ ram mi yäp yäp ci bi thuk. Kä mi ji̱n gua̱n liakä mi liak ni rɔɔdɛ mi go̱r ɔ bi rɔ liak ci bi thuk. Go̱o̱rä ni ram mi lɛ ni future. Go̱o̱rä ni ram mi ba lɔ kek rɛy runi tekɛ nath. Jɛn in go̱o̱r dhɔran. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw Nuɔrɛ kɛl. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw Nuɔrɛ kɛl. Ɛn la lar jɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw Nuɔrɛ kɛl. The reason why ala Nuɔri a kɛn jɛ ni kä Bentiu. A bäni muun gan ki̱i̱r ɛmɛ. Let's say Bible ɛn pal kɛn Kuoth. Kiɛ Bible ɛn ca translate kɛ thok Nuɔrä a jɛn thok kɛl ɔ kuɛn kɛn diaal. Mi nyuth ɣöö di̱t tä, nyuth ɣöö Nuɔrɛ kɛl. Rɛwdu ki Nuɔrɛ diaal from Bentiu. A bäni ro̱l gan ki̱i̱r. Thilɛ ram mi kua thok translate. Kä ram mi dɔ̱diɛn i̱ thok ruac kɛ ŋak ɣöö cɛn liŋ mi tëë raan derɛ translate kɛ ŋak. Thilɛ jɛ. Kä jur kɔn kɔ̱kiɛn, let's say ciɛ ja̱a̱ŋ. Bible kiɛn cakɛ tay kɛ thuk gööli. Ti ci raan Bible nɛn tin kɔ̱kiɛn cɛ dee lo̱ŋ kɛ kuën. Nuɔrɛ Bible yɛn ɛ kɛl. Mi nyuth yɛn Nuɔrɛ ɛ kɛl. Mi tëëkɛ ram mi jek rɔɔdɛ rɛydɛ derɛ Nuɔrɛ da̱a̱k. Kui̱c mɛ lɛ di ji̱ ram. Nɛmɛ ci jɛn puɔ̱ny ɛn kualɛ focus thi̱n nyuɔth kɔn ɣöö Nuɔrɛ kɛl. Tin ba bä ruac thi̱n. La lat jɛ kɔn so many time ɣöö mi ci riɛk ben kä yɛ naath. Min nhiam ɣöö bia rɔɔdun unite. Mi cia rɔ unite, bia tekɛ riet kɛl. Mi cia tekɛ riet kɛl, bia tekɛ lɔc kɛl. Mi cia tekɛ lɔc kɛl, bia riɛk cu rut kɛl. Kɛn ti̱ti̱ kɛn diaal bikɛ tuɔɔk kä yɛ. Kä ni ti tekɛ lɔc kɛl, ti tekɛ riet kɛl, ti ruɔ̱t kɛ riet kɛl, thilɛ mi la ka tiaŋ. Kä 2025, kɛ ni̱n pay ŋuan. Cä kɔn jiök duŋ mi nhɔk kɔnɛ. Ala kumɛ wut mi cɔal i̱ Salva Kiir, ɛn la tribal government, ɛn cɛ guic i̱ dee Junub Sudan derɛ riaŋ kui̱ kɛl, kä derɛ cuc kui̱ kɛl. Duŋ nhɔk kɔnɛ. Ɛ ɣöö bi ŋak a tɛɛrɛ walɛ banɛ guecɛ a tɛɛrɛ. Run mi cɛ thuɔ̱k kä jɛ bi ŋak a wä tɛɛr. Cɛ gɔaa ruac mɔ kɛ kɔn jiɛkɛ. 100% jiɛkɛ. Mi kuayɛ luäk kä lar yɛ riɛt mɛ. Mi go̱o̱r kɔn ɣöö bi riɛkdan mɛ bɛ thuɔ̱k. Cɛ lat kɔn ɛ ɣöö kɔn lan ni condition. At one kɔn diaal. Wä tuŋ ni dhuaaran da̱ŋ ŋuan diaal. Canɛ mac yɔt kɛ one day kɔn diaal. Mɔ kɔn mac wä yɔt kɛ one day kɔn diaal. Ala kumɛ wut mi cɔal Salva Kiir kɛɛl kɛnɛ government dɛ. Ci kɛnɛ bi luäŋ. Mi la problem dan ɣöö ci kɔn nhɔk yɔt kɔn mac kɔn diaal. Yɔt dhɔr kɛɛl ci mac yɔt ɔ. Bi kumɛ kɛɛl wi̱cdɛ cu luɔ̱ŋ jɛ, bi dhɔr dɔ̱diɛn ŋot kɛ mi tëë bitdä. Nɛmɛ cä gɔaa kɛ kɔn jiɛkɛ. 100% jiɛkɛ. Min tɔ̱diɛn. Ala rɔ jɛ ca lat wun mi cɔal Wulony. Yes, ŋa̱cä jɛ ci ni di ŋuan ci kɛn ɛ lat. Cä biɛt bä kɛ pek mi bäär kan go̱o̱ri dee duɔl lar thi̱n. Nɛy ti ŋuan cikɛ ruac thi̱n kä ca lɔcdɛ lat bä nɛy ti ŋuan. Duundɛ mëë ca dak kɛ nɛy tɔ̱tɔ̱ ɛ ɣöö cɛ jɔɔc nɛy tëë ruac. Lat kɛn i̱ briefing kä kɛn. Cɛ rɛ mi lueek kɛn i̱ Wulony. Ɣän la jiök kɔn ni ala wut mi cɛ ji̱ lät kä mi jiääk. Mi ki̱n i̱ nyɔk lät kä mi jiääk cɛ ja ŋäc jɛ mëë jiääk ɛ cɛ lät kä ji̱ lo̱k jɛ. Kä cɛ ja ŋäc jɛ mëë jiääk ɛ cɛ lät kä ji̱ i̱ ti̱i̱t jɛ cɛ ja ŋäc jɛ. Ala wut la ŋäc jɛ cɛ ji̱ lät kä mi jiääk. Ɛ ci min jiääk ɛn cɛ lät kä ji̱. Ɛ ciɛ loc kɛ mi jiääk bɛ kulɛ ŋa̱c. Wut ɛmɔ cɛ lät kä mi jiääk ala thuɔ̱k. Wut mi cɔal Wulony ruacɛ ca lat wut mi a General Thɔr Gaŋ. Rɛy lɔkä Wulony duŋ mi ŋäc ɛ ŋɔk ruacɛ ca lat cɛ dee lat. Wut mi cɔal Thɔr Gaŋ rɛy ko̱ran kɛ ja̱a̱ŋ. Cɛ tɛɛt cɛ kɛ ka̱m raar cɛ kɛ kuany cɛ kɛ kueŋ ni gölä cɛ kɛ jiök yɛn nyuɔ̱ɔ̱r dhɔrun ma kalɛ duundun yɛn cuarɛ rɔ̱dun mat wi̱i̱ kä mi kui̱ yɛ lotdɛ. Cɛ ji̱n Wulony cu gaat tɛt cukɛ naŋ kä mi kui̱ yɛ lotdɛ. Kur yɛ la wunɛ kɛn gaat tɛt diaal ci kɛn nhɔk i̱ bi kɛn min ca lat ɛ Wulony bi kɛn support. Ilɛ gat tɛt mi ci ruac cäŋ ɛ dan kɛ Wulony kä cɛ Wulony nyuɔth jiök nɔmɔ jiäkɛ. Ɛn diec in te kɛɛl kɛ Wulony kɛɛliw. Cɛ nhɔk ruac ɛ ca lat ɛ Wulony bi kɛn implement. Ɛn tämɛ jɛn ci tuɔɔk rɛy lɔkä. Ɛn cia ŋa̱c ɣöö ca kɛ waŋ duel mäni dɔaŋ mi tek run jɛn 309. Kä Junub Sudan dee lar dɔaŋ ɛmɔ yɛ manath. Cɛ ro̱ŋ i̱ dee raan ɛ näk ɛ jɛn kä dee raan waŋ duel. Kä ci kɛn waŋ duel kɛ ɣöö di kɛ ɣöö ci Wulony bi jiök i̱ bɛr ɛmɛ bia jek ɛ tek ɛ yiey ɔ nakä jɛ. Ruac ɛmɛ ci wut mi cual ɛ Paul Naŋ Majok cɛ nyɔk mi kuec second nu. Ɛ ɣöö ruac ɛmɛ cɛ implement ɛn Paul kɛ ɣöö jɛ la chief of staff. Kɛ ɣöö duŋ mi kɛn implement. Kɛn mɛ wä kɛ rɛy lɔkä. Kɛn kɛ yiëth kɛ na bikɛ kulɛ joc ni na jek kɛn wec ca thia̱a̱p la̱t. Ci kɛn wec lɔ jek baŋ mi thɛn a ci kɛn lɔ cuath. Duaŋ bä min waŋ kɛ jɛ duel kɛ jɛ waŋ kɛn duel kɛ ɣöö ca ram mi di̱i̱t mi cäŋ ja̱l cɛɛl ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö ram mi te run jɛn 309. Ca duaŋ mi di̱i̱t jɛn ɛ lɔl kɛn ɛ lɔl ɔ jek kɛ jɛ. Then ci kɛn ɛ waŋ duel. Kɛ ɣöö ca ɛ ruac ɛ ca lat ɛ Wulony cäŋ mëë ruac wun mi cɔal ɛ Ateny. Ɛ Minister Information mëë ruac ɛ lat ɛ jɛ toni mëë ruac ɛ ca lat ɛ Wulony ɔ ci jɛn gua̱a̱dɛ. Yɔt ɛn wi̱c nath piny kɛɛliw ɛn ŋa̱c jɛ mëë ruac ɛ ɣöö ciɛ thuɔ̱k ɛn mi latdɛ. Ala Wulony ci chief of staff. Mi ben jɛ ba lat lat ɛn ruac mi ŋäc jɛ mi ca lat secretly. Ni Wulony cuɛ kulɛ ben pal la jɛ raar kɛ ɣöö ba ŋäc jɛ naath inɛ mɛ mi ca mat mi bi lät bi ba lat. Cuɛ kulɛ ba lar. Mi nyuuth ɣän ɛmɛ ɛ mi ca dol. Kä ci kumɛ jɛ mat ɛ ɣöö ben ɛmɛ la̱t. Thank you, Moses. Koc ci kumɛ jɛ mat ɛn ɛmɛ ba lät kä Nuɔ̱ɔ̱ri i̱ jɛn bi Nuɔ̱ɔ̱ri liɛŋ kɛ jɛ. Min kualɛ go̱o̱ri ba la̱r ni dem rɔ ruac kɛ kɛ. Ro̱l gaan duany kɛɛliw kä yɛn gaat ki̱ diaal. Ni min ci wä bak ni mi naan kɛ thaŋ ŋuan bakä min ciɛ la̱t cɛ liŋ kä cä ŋäc. Min bä kulɛ lar. Jakɛ rɔ kä wuni ti lo̱ŋ mi jiääk mi ca lät kä kɛ. Jakɛ rɔ kä wuni ti lo̱ŋ mi jiääk mi ca lät kä kɛ. Ro̱l nuäärä ni mɛ. Thilɛ nuäär mi dee kɔn min guic nuäärä mɛ jiäkɛ i̱ gɔaa ɣöö derɛ li̱w. I̱ gɔaa ɣöö derɛ li̱w thilɛ jɛ. Min kualɛ go̱o̱ri i̱ bä la̱r yɛ. Ala rɛy ŋɔɔk mɔ kɛɛliw. Rɛy ŋɔɔk mɔ kɛɛliw. Riet ëë ca lar a Wulony kɛnɛ wut mi cual a Puɔl Naŋ kua in pɛl mɛn. I̱ bɛrɛ mɛ bia jek i̱ tëk i̱ tëk i̱ yiey. A bia jek i̱ tëk i̱ tëk i̱ yiey. Cuarɛ jɛ päl nakä jɛ. I̱ bɛrɛ mɛ bia jek i̱ tëk i̱ tëk i̱ yiey cuarɛ jɛ päl nakä jɛ. Kä yɛn thilɛ yɛ thi̱ji̱n mi bia raan käp thi̱n kä thilɛ yɛ media mi bi raan ruac thi̱n ba wä nɛn mi muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw gal jiay wä käp kɛn a go̱o̱r kɛn mal. No, thilɛ mal mi go̱o̱r kɔn. Junub Sudan mi ca jek ba riɔk bi wi̱ny muɔ̱ɔ̱n bɛ te baŋ a thilɛ raan a thilɛ raan. Ci na bi lua̱ ja̱a̱ŋ ja̱a̱ŋ ci kɛn bi lɔ duɔth la Junub ti la naatɔ. Ti ba yɛ kulɛ näk kuan nuäärä näk kɛn. I̱ bɛ rɛ living thing mi te rɛy nuäärä kiɛ mi te kɛɛl kɛ nuäärä ba yi̱ŋ näk. Ma lar yɛ ɣöö ro̱l ŋɔɔk. A thilɛ mi bäny yɛn a piny a tëkɛ. Mi duɔth a tëkɛ. A thilɛ yɛ. Rɛw dämä dɔ̱diɛn kɛ ɣöö cɛ jɔɔc yɛn kumɛ diɛn ŋäth kɛnɛ kɛɛliw ci kɛnɛ luɔ̱ŋ kä rɛy lɔɔkä a cɛ wi̱cdɛ luɔ̱ŋ rɛy lɔɔkä kɛɛliw. Kun mi cɛ yɛ ka̱m ilɛ kal cia cuk bä ma kal. Thilɛ mi bia päl a tëk. Thilɛ mi bia päl a tëk. Wuluny mi cɛ kui̱c ɣöö kɛ kɔn la jiɛɛr ɣän kɛ jɛ tɔ. Wuluny mi cɛ kui̱c ɣöö ɛn Upper Nile mɛ state la Malakal kɛ kɔn nyuak jɛ kɛ tɔ. Ala kɛ kɔn la ji̱ dhɔaar ala rɛ jɛ tɔ̱ nɛnɛ ɛ bɛrɛ mi tëk rɛy nuɔ̱ɔ̱ri ba näk. Nyuɔth Wuluny ɣöö min ci lar mäni kɔn luäŋ nɛy kɛ lätni. Mi ɛ näk nath kɛ rɔ̱diɛn kɛ ɣöö dee naar rɔ näk luäŋ nɛy naak kɛ näk. Mi cɛ ku jek ɣöö rɛy dho̱ri kɔn thilɛ mi ba päl ɛ tëk kɛ kɛn ni kɛ man plan kɔn wän kɛ det kɔn mäni kɛ ɣɔk kɔn ɛ yɛn ɛ kɔm mi ci anɛn ɛ jälɛ kɛn rɔ par ɛ juany ni näk ɛ jɛ. Cäŋ ɛ kɔm mi cia nɛn ɛ tëkɛ ɛ kɛn rɔ par i̱ juɔ̱ɔ̱cni. Ka̱n i̱ wä mi jiäŋ rɛ nɔ ma. Cic. Oh, sorry. A network dee ka jiɛk ga. Ɛni malic bi lɔcdun kɔc wec gua̱a̱r, bi lɔcdun kɔc wec nuɔrä. Network dee jiɛk, ci network cɛ rɔɔdɛ kɔl. Canɛ luny kä line, canɛ luny kä line nyɔk. Network cɛ rɔɔdɛ kɔl. Nyɔkɛ kɛ guuri, wiakɛ kɛ mi guuri yɛn a. Wiakɛ mi kuakɛ share video dan kɛnɛ mɛ jɛn kɛl ɔ. Rɛy diɛn. Ni tin bä nhɔk. Tëëkɛ gaat tɛt ti ci ruac ti ŋäc yɛ mɛ latkɛ ɛ Wuluny jiɛkɛ. Duundɛ a ɣöö min kulɛ bɛc ɣöö kɛn ruac kɛ gua̱nh ti nanan duŋ ruac kɛ rɛy wec kä Malakal rɛy tɛt. Dee kɛ tekɛ sɛy mi dee kɛn lar ku ruac kɛ gua̱nh ti nanan malic. Lakin Wuluny in te rɛy tɛt min te kɛɛl kɛ tɛt a tää. Kɛnɛ tɛt in tekɛ kɛɛl tin kän jɛ jiök Wuluny mɛ lät mɛ jiɛkɛ kɔn kɛ nuäär kɛ kɔn dhɔr rɛw do̱o̱k kɔn kɛ tɛt canɛ kuɛn. Ti te kɔn kɛ gaat mi ci Wuluny kui̱c maar mɔ. Kɔn nuäär cikɛ kɔn banɛ maar ti̱i̱t nɔ. Cikɛ kɔn banɛ maar Wuluny banɛ ti̱i̱t, cikɛ kɔn bi ɛ ti̱i̱t. Wuluny mi cɛ kui̱c ɣöö tonɛ nɛ ɛ kɔn ji̱ maar kɛ jɛ Wuluny. Oh, sorry. Kan rɔ gulɛ lɛl gaa. Bad connection network.